Atma laga khan bhari hoi kena thaka ekjon biswasi tu pahar laga rasta te uthibole napari kena uthi kena thaka nisna ekta ase. Isor para ami ke vision ekta dikhai dishe. Alak khan para bi dangor uncha ekta pahar. Tai laga them para rasta ekta tu sidha matha tak punchi kena ase. Tate ekjon manu jai thakishe. Tai duita tinta steps jabo. Aru buhi loi kena he rasta te kiba likhi di thake. Eneka he aste aste ekdum napari kena bishi dukh pora tai uthi thakishe. Ami alap phene turn kuri kena saishile, pahar pora ekta rasta tu aru gura guri hoi kena jai thakishe. Kintu etu rasta tu plain he ase. Tate bi ekjon manu jai thakishe, aru tai laga naam ase salvation, eneka koishe de. Isor para yate duita cheez aru matlab tu dikhai dishe. First tu ase duijon manu. Etu duijon bi Isor ke biswas kuri kena he salvation laga rasta te ja thaka manu he ase. Duita tu ase, duita rasta. Pahar aru plain laga rasta tu. Matlab tu ase believers life journey. Biswasi manu laga life te alag alag trials, burdens, nahoile bi challenges face kuri kena thaka. Etu he loi kena dikhai dishe. First tu ase, kunuba believers laga life te tu alag manu laga kham pora bi bhari nisna, bukhi bole bi napare jua nisna thake. Etu dunia laga background, financial laga status, nahoile bi social laga position te ekdum dukhia. Etu dunia jibon laga kotha tu chai bi. Ministry laga line te hoile bi etu khan ke mon dangor support kuri dia tu nahoi kena, ulta etu khan ke hisab nathaka nisna kisim kisim badnam opor te ani kena dibo. Kineka hoile tu etu khan ke sorom khilai dibo, eneka na. Mon te tu ekdum jokhom lagi thakile bi, pobitro atma laga takat pora he hojo kuri kena Jisu Krista logote biswas rakhibo dia. Etu khan ase pahar laga rasta te uthi kena thaka nishina biswasi khan. Duita tu ase plain laga rasta te ja thaka biswasi khan. Hoi, sob manu bi atma laga battlefield tu thake. Kintu etu khan life ase easy. Etu dunia laga background, financial laga status, nahole bi social laga position karne iman chinta nai. Ki khabole mon jai, lobole mon jai, kuribole mon jai, pari ase. Ministry laga line tu hole bi etu khan ke support, care kuri he bhorta. Etu khan ke toh olop bi dukh bi rakhi dibole mon nathaka eneka na. Age toh koa nisna hoi, sob manu laga life te bi personal challenges tu thake. Kintu alag ekta rasta phale tu Isor he etu khan la life te khushi laga blessing bi loi kena rakhi ase. Etu karne life tu easy. Specially etu message tu life te overburden nisna thaka jua khan karne. Jitia life tu bishi dukh ami khan logote punchai de, eneka feelings ahi jai. Isor tu ami khan ke morom nakuria nisna, nahole bi ami khan laga prarthana bi eku nahua ja nisna. Dunia ke sai kene nijor ke compare kuribole suru. Nijor laga opor te, Isor laga opor te question borta hoi ja laga time bi punche. Isor logote bia pa nisna, nahole bi tai logote biswas rakhibo koa tu didar nisna ekta hoi jai. Ami logote bi enaka laga time ekta hoishe. Ami dukh paile bi hojo kuri kene he gao mangso ichha la tu chari di kene he Isor laga ichha tu he kuri kene ahishe. Tai logote akha eta thaka karone Kintu poila 9 sal, 10 sal age te nisna he eke thakishe. Aru jodi 20 sal pachote bi ami laga life tu same condition te thaki jaise koile tu kineka hobo na? Eneka kisim kisim bhabna kuribole shuru hoi jaise. Isor tu ami ke morom na kura nisna bishi bia pai kena he biswas bi chari dibole mon eneka ekta hoi jaise. Itu time te Isor he norom para koise, "Oi, hosa ase de, apuni bishi dukh pai kena thaki ase. Khan tu bukhibole napari kena bukhi ase de. Sabi, ekjon manu pahar laga rasta te bishi dukh pora uthibole napari kena uthi thaki kena dekhai dia tu, itu jawan tu apuni ase de," eneka koise de. Tate para ami jani loise, hosa para Isor ami ke morom kure. Itu karone eneka laga dukh time te mon choto hobole nadibo karone age te pora tai he ami ke dekhai kena rakhi dise. Itu karone life te ki ki hoi thakile bi ami laga biswas tu loi kena Isor logote he rakhe. Sati satini khan, Isor ami khan ke morom nakure, ami khan laga prarthana nahune, itu nahoi. Kintu jitia life te bishi dukh hoi jai, ami khan laga mon bi hurt kuri di kena he, Isor laga blessings khan bi bhabna kuribole napara eneka ekta hoi jai. Ami khan eneka hoi ja karone Isor logo para dur hoi jaise. Nahoile bi Isor toh ami khan te bia paise, etu bi nahoi. Tai he dise, ami khan tate dukh pai kena thaka bi tai jane ase. Tai hosa para ami khan ke morom kure, aru ami khan laga bhalai karne bhabona rakhe. Etu karne biswas rakhibi. Life pora ki dukh dise, etu apuni laga testimony ase. Aji bishi dukh pai kena thaka, kali eta powerful blessings testimony hoi jabo. Apuni karne bi bhal laga din ahi ase de. Mon te eneka bhabona nathaka laga pora bi bhal khushi laga din ahibo. Aru aji Isor he apunar ke bhorta di kena thaka khan, Isor ke dhanyavad dibi. Aru apuni laga samna te dukh pai kena thaka biswasi khan ke sohai kuri dibi. Etu khan alag manu nahoi, kintu apuni laga friends aru family members khan he ase atma te. Dunia laga bhabona nisna nahoi kene, atma laga manu nisna. Apuni laga kotha, kam khan pura alag manu khan ke khushi shanti pa laga ekta hobole dibi de. Ei din tu ami khan sob bi dunia tu chari kene sorgo te jabole he ase. Kintu aji laga life journey te Isor he alag alag tu loi kene he sob manu laga jibon te rakhi kena ase. Etu karone ki ki hoi thakile bi Isor ke dhanyavad dibo lage aru tai ke serve kuri thakibo lage. 1 Corinthians chapter 15 verse 58 te koise, Isor ke biswas kuria manu laga kam tu loi kene he misa misi na kuri dibo koi dise. Ami khan yate bhal pora jani loise. Hodai Isor tu biswasi manu khan ke morom kuri kene sai thake, asis kuri dibole. Etu karone etu laga dunia te ketiaba khushi laga time bi thakibo pare. Ketiaba bhoi, nahoile bi ketiaba ekdom mon chinta aru dukhia laga time na. Kintu ami khan bhal pora bhabona kuri dile mane, Isor laga blessing tu hodai ami khan logote thake de. Aji apuni bishi dukh pai kene thaki ase naki? Biswas rakhibi. Nahoile bi kunba manu etu laga dunia te sab kuch thaka nisina, bhal ghor te buhi ase, bhal cheez kha ase, pia ase, chola ase, pehini ase. Manu laga suku age te tu apuni ke bhorta nisina he dikhi ase. Kintu bitor atma laga life te bhanga bhangi hoi kene thaki ase naki? Isor apuni ke bi jane ase aru sa ase de. Hojo kuri thakibi. apuni laga prarthana answer kuri dia laga time bi ahibo. Finally, ami Isor logote mange, hodai itu kotha he apuni logote thaki dibole nimite. Specially jetia apuni bishi dukh aru akha nathaka nisna ekta hoi jai, apuni ke shanti dibole aru biswas tu masbut kuri dibole. Biswas rakhibi, mon choto nakuribi. Hodai Isor laga morom tu ami khan logote he thaki ase de. May God bless you. Stay blessed always.